Daw'r cyfieithiad hwn o Beibl William Morgan, sef y cyfieithiad Cymraeg cyntaf o'r Beibl cyfan a gyhoeddwyd yn 1588. Yn y dechreuad, yr oedd y Gair, a'r Gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwnaethpwyd pob peth, ac hebddo ef ni wnaethpwyd dim ar a wnaethpwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd oleuni dynion. A'r goleuni sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Daw'r cyfieithiad nesaf o'r Beibl Cymraeg Newydd, argraffiad diwygiedig, a gyhoeddwyd yn gyntaf yn 2004, gyda nifer o ddiwygiadau i destun y Beibl Cymraeg Newydd a gyhoeddwyd yn 1988. Ceir yr un testun gyda nodiadau a chyfeiriadau yn y Beibl Canllaw a gyhoeddwyd yn 2015. Yn y dechreuad, yr oedd y Gair, yr oedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd, goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daw'r cyfieithiad nesaf o Beibl dot net, sydd wedi ei gyfieithu o'r ieithoedd gwreiddiol Hebraeg a Groeg i Gymraeg llafar syml. Cyhoeddwyd Beibl dot net yn wreiddiol ar y we, gan ddechrau gyda'r Testament Newydd yn 2002, a bellach mae'r Beibl cyfan ar gael ar y we ac mewn print. Y Gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Trwyddo y crewyd pob peth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe, roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau yn dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd.